Thaina matam amagi warini. Matamdu saura balaibak singda pak saura balaibak amagi manungda ningthau pan balaibak masa kayama lairammi. Ningthau pan balaibak sing adugi manungda sengai laibak hauram yai laibak asina singba lairammi. Matam khara sengai laibak asida portrayed ningthauna panduna lairamlaba matungda ahal matam osilakduna mahaki punsi sengjel loiduna asi lamdam maikai pangkhirammi. Mahakna mahaki masanupa ani thamlamme. Ahalgi mamingna paikhomba aduga atombagi mamingna punsiba haina kaurammi. Haujikti makhoi ani pakhang sare phare. Mapana laikhidraba matungda makhoi anina ningthau oiba tarammi. Mapa panthau portrayedna nongaramdai matamda masa anida asumna hairamkhiba wafam ama lei. Madudi Ipagi bungo animak nakhoi na sinhanaw ani ipana laikhidraba matungda sahi manga ningthau oiduna laibak asi ngaktuna pala uko adubu ningthau khubam asi mitaduna phattaba wakhal amadi phattaba thawil sindi tawge haina khak khanganu ipana hariba sei nakhoi anina ngakna satluko. Mapana hairamkhiba wa adugi matung inna ihan hana masanupa ahal oiriba paikhombana hana ningthau khubam paiduna ningthau oirammi. Sahi mangani mahakna ningthau oiduna pangatawriba asi amaromda punsibana sahi manga asi ngaiduna laigani khanbada awaba oirammi. Matam asida monsembina masanupa punsibada asumna hairammi. Imagi ibungo ningthem nayamba pukminadabasina ningthau oiraga ima isada kari kanabano phangadawriba asibo. Asuk sangba sahi manga asibu mahakna ningthau oiduna leiraga aikhoina yengduna leiba taribro. Imadi mado pamde. Punsibana khomme ima adudi kari kamdaushige iyambasi hatokhrasira. Hoi madumak tawgadabani mahakpu hananaba poramdo imana singani isana ningthau oidaba yadabani poram yatpa haurasi. Asumna hainaduna thaurang tawramme adubu mabuk isam samba ningthau paikhombanaди karisu khalamde. Makhoi anibu mama amadi manaw nupani haina khanduna leijaramme. Matam kharagi matungni ka amagi manungda monsembina masanupa punsibada mayambungpo hananabagi poram pumnamak lona hairamme. Maduda matang asida konungda thabak tawba nupa amakhakna leima amadi masanupa na hainariba sing adu lona tahauramme. Madu taraduna ningthaugi manakta thuna satuna pau pumnamak tamlamme. Aduga khudak aduda ningthau kauruduna mafam adu tamna laklamme. Aduga tuminna mama masa makhoi anina ngangnariba sing adu taramme. Ka adugi manungda punsibana mamabu yengduna hairamme. Aina iyambabu tanja yengduna lumduna ikutta thangsang ama paiduna thinduna hatkani. Aduga ima nahaksu laitin khurumdana iyambagi wakhal mangnanaba sinbiyu. Nasa aina laibak asigi ningthau oidaba yadabani. Wafam pumnamak asi paikhombana taramme. Masi tarabada mahaki mapukning aduda sauningbana loikre. Pai khanganidana ainadi imamakni inawmakni khanduna luna sana tawruri. Nakhoinadi aibo yaknaba amagum khanduna lairamliba. Ningthau aibo mangnanaba hanaba sinbagidamak namana sa anibu aina ahakpa sairak soidanamak pigani. Asumna khanduna laikre ningthau paikhombana yamna saungna manaw nupa punsibabu kauramme. Punsibasu mayambana kauraba aduda maru luktuna sanglaklamme. Paikhombana punsibabu yengduna hairamme. Ngasidagidi nahak mafam asida leiba yararoi. Aigi lebak manung asidasu leiba yaroi. Haujikmak mafamse thadoktuna sathigadabani. Punsiba ngakna khomme. Yambung na nanaw aingonda haibiribu wa adubu karino. Aibu karigi leibak asidagi tanthokadawriba.
ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥ ꯃꯣꯟꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯃꯣꯟꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯃꯥꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯣꯟꯁꯦꯝꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯌꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯕꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯏ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡ-ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯅꯥꯎ ꯁꯤꯡꯅꯥꯎ ꯃꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯎꯔꯝꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯔꯝꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯎꯔꯝꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯔꯝꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
Khambagi mapa ningthau aduna hek laikhidraba matungdagidi mahaknasu leibak aduda pakna satludre aduga makhoinasu mahakki leibak aduda toina lakhidre punsibasu adungai mapa poirei toina leiringaida hairiba leibak asida puduna hek hek chatkhibani madu mahak ningsinglamme o mafam asidi thaina ipana ikhoibu puduna chatkhiba mafamdunidana Ipa ibungona leibak asiga lainariba tana thanaba yadraba wari kaya adu liduna aingonda khangan bikibani ko phare adudi leibak asida aigi sangjafam niduna matam khara leirage masigi matungda aigi lamangi mairadu sukhatpa haurage punsibana leibak adugi konung tamna sangsillamme ningthauga unanaba hotnaramme ningthaugi manakta sangduna makok nona khurumjai Khambana hairake Nupa nahakpu kanano karigidamak aigi nakta lakpano sengna hayu punsibana khummi iningthau nanai aihak sengai leibak tagini mafam asida sangjafam thiba laksabani ha sengai leibak tagini haiba nasak naming amadi pari puri masak ta'u punsibana khummi nanai aigi ming Punsiba haina koloije poiraiton amadi monsembi makhoi anigi amata pokchaba masanupani mapa mamagi maming palakpa aduda ningthau khambadu ngaksanaba phauramme ha kari haiba nangbu poiraiton gi masanupani haiba senglau sak udabasu kuikhibana ainadi nahaki nasak nawongse amata khangbadi ngamdredo lao ipa konge lao Asi haiduna ningthau khambaga punsibaga setna lengonaramme khambana amuk makha tarakhi hayo isana napangida sangjafam thiba lakpani hariba asibu karigino nayom leibak aduda kari karamba thaudok thokhourabage ipan nasa aihak mafam asi tamna matau kamdongna lakhibano haibado pumnamak haijage masi taraba matungda nasa aigi mateng pangbiyudo Aibu pokpa panthauna nonga khraba matungda ima ahalna pokpiramba iyamba paikhombana leibaki ningthau oiduna pankhi ningthau khubam adugi matangda mahakna nongmadi aina soidana ningthau khubam adubu pairakhigani khaladuna ngallingai matam asida aibu mafam adudagi tanthokpirakhibani aigi ima monsembibuna kaisum sangda phadok oina thamkhre Leibak aduda leiba yaduduna ai ikhong asina thangba maikaida asum lakpada ipan ningthaugi leibak asida waithung lakhibani ai bu sangjafam pinabiyo aigi mateng amukta pangbiyo ningthau khamba punsibana hariba wa adu thajaramme kayada mabuksel sengriba angangnone mahakto ipangi punsiba se nahak kari suwagano Nahakkidamak ipan leiribasidi mafam asida nahak nungaina adum layo ipan nahakki mateng soidana pangani asumna ningthau khambana punsibabu mahakki konungda phamthol ama pibiduna nungaina thambiramme ningthau khamba nongmata thengnaba mi amana hekta haiba wahai aduda thajaraduna konungda phamthol ama piduna lehenba asida Atai atopa phamthol pairiba miyoi kharanadi yaninglamde makhoi kharana asumna wari sanaramme masak masasu khangdaba misak asina ningthau masani hairaga aikhoigi iningthau asina hekta thajaba aduga phamtholga piduna lehenba haibase aidi lanbra haina khalido amana amuk khomme hoine aikhoigi iningthause singbra haina khalubani adubu yamna panglaga leiramle Mina haiba wada pangtha thajaba haibase sumdi haibasi maha khangdraba male nupa asina toksinaba oiramdana ining thaubu hatpa lakpa oiramlabadi wafamse tumina leisinba sumde ining thauda amuktang hairaga yengsi aikhoi mayamgi phirepka mahak mathandaga manaba yaba pot natte asumna hainaduna makhoi singhadu ningthau khambaga unaduna wari sanaramme Phamnaiba amana hairamme
Iningthau nupa asi saklotuna mafam asida iningthaubu hatpa lakpa oiramlabadi masida mangjagadoribasi iningthau nahak khaktani amukta wakhal munna khanthabiyu amana amuk hairamme iningthau phamthol asi pige haiba tarabasu iningthauna nupa asigi maramda sapsana khanglaba matamda pibiyu to aidi yamna singnajai do makhoi mayamna asumna hairaba asida ningthau khambadu maduna amuk sumlagani haina khalamme maram asina kari tauba yabage haina wakhal munna khalle matang asida wakhal leiba nupa amana hairaklamme iningthau ibungo thaina matamdagi hauna ningthaugi sarol surol asidi laigi masa masuni haina su thajanai do taibangdasu ningthaugi masa masu asidi atai misam singdagi top topa magun kayasu loinai do samna hairabada makhoidi sada landa yamna haithoi singthoiba misak oiribani do aduna handakki matang asida konung asida leiriba misak asi asengba ningthaugi ira ningthaugi masa masura haibadu khangdoknanaba karigumba sanging ama pangthokpana sumgadra haina khanjai do ningthongna hairamme maduna sumgani aduda kari karamba sanging tawraga mahak asi ningthaugi ini ningthaugi masani haina khangba ngamni iningthau ibungo madudi sumdawrasi sana konung asida leiba yarausing asida phajinduna thamba angawba samu asauba asi nupa asida hekta phansi karigumba mahakna phaba ngamlagana mahaksi tasengna ningthaugi masa masuni phaba ngamdragana ningthauda masin thiduna oidaba ngangbagi saibi serak oina angawba samu adugi makutta thawai thaduna sijakhisanu wafam asida ningthau adusu hoi haina yare wafam asimak mahakna punsibada hairamme punsibasu handakki matang asida mahakki matik mathauna sapsana utlage haina khankhre angawba samu adubu phananaba thaurang tawkhre samu phagadaba numit adusu thanaduna laikhre adubu mahakki thamoinadi samu phaba adu ngamgadra ngamoidra haibadi khangba ngamde amuksu khalle he taibang panbabu sembiriba mapu karigumba ayhakna asengba ningthaugi ningthaugi masa masu oirabadi angawba samu asibu phaba ngamba pinabiyuko hariba numidang adumaktada mahak mathanta samu hanjabagi mayumda chatlamme aduga samu hanjabaga unaramme punsibana hairamme ipuna samu adu karamna phagadage haibado amukta takpiyu hayeng tungda ipugi mateng soidanamak pangjage samu hanjabana khummi suron kayagi mamangdagi laireklaba samuni samu angawba sina amuk nanthoklakpada miyam ama hek siribani do aduga masida handakki matang asida karigumba sangeng amagidamak asuk ngawba asuk yamna saukhraba samu asibu nahak nathantana phau haiba asidi yamna luna thokanibu ipudi suktha hek thajade adubune iningthaugi yathangni karamnadi hiktokluni aina nangonda takpa yaba haibabu samu asei nahakki nama napamakni khanduna khurumjagadabani mabu ubada hatke haibagi wakhaldi nahak khak khanganu angawba samu aduna masa tetharaklaba matamdata mahakpu phaba ngamdawribani ipu matau karamna samu adu tethahangadage madudi laigi nongdamni nahakki naraibak haibado oire nahakki pari puri aduna sengba taramlabadi nahakna angawba samu adubu irai laina hek phaba ngamni maduna amdrabadi khangdre asumna hainaduna mahakpu thadok pikhiramme punsiba halakle phamungda hiptharamme wakhal kaya ama khalle mathangi numitni sengai leibakta ningthau paikhombana hauram yai leibak aduda manau nupa punsibana changjapam loduna leire haibasi pau taramme pau asi tabada mahak yamna sauningba phawramme kari haiba aduk phattaba misak adubu
ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯝꯕꯅ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ. ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯇꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯣ. ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯐꯔꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯩ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯄꯔꯤꯡꯗꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯎꯔꯦ. ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯁ! ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯩꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯦ. ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯐꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯦꯛꯄꯜꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯅ ꯄꯂꯣꯟ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯣꯟꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯊꯤꯈꯤ. ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯃ. ꯆꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯊꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯋꯥ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯛꯈꯤ. ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ
nongma nongmagi matamsu asum hauki matam asida monsembi kaubi mapamda halaktuna leiribi sajenduna leibi nupi asina amaibi sangbi mahaki mamaga lona wa tanaduna leibak adugi ningthau adubu phanenaba thaurang tawramme monsembina mama kapteng nubu yengduna asumna hairamme ima pumnamak ase aigi laibakini khandoklage mahakna manung matam sadana sikhraga laihoriba ikhoina asum awaba nangduna awaba kaya khangduna layu haibadudi aidi ngamjaroi aduna ima aikhoi anina siliba thoksilse mai pakhandaba sukya yadabani hoine isana wana leiraga mama aina karamna yengduna leiba ngamdauribano handaki matang asidadi sohillarose aina ne ningthaubu saklen ama sasi haidana kaukhrabani hayengi numidang asida mahak soidana lakani imana singda sungba wanglei ayakpa ama thaurang tawduna leirabani masida laiwa laison tawduna mahakpu pithakadabani madu oirabadi mahakna isabu nungsiragani isaki khudangse paiduna konungda pukhigadawribani asumna khanaduna leiramme mathangi numidangni ningthau poireiton laklagani haiduna launam haibi mama masa aniduna saklen adu sil langlamme tanja aduda monsembigi masanupa punsibadu yamna kanna kaplamme monsembina mama bu yengduna hairamme ima angangse themba yada khai kaptuna leire horen asum kaplaklabadi aikhoina siliba thauselse aremba taragani ha kadai angangdo aingonda pirau awangi nane hoida thamloge hayeng isagi nakta imana soidana amuk thilakke angang adu kapteng nuna yumthangnaba aduda thamlure ngaihakki matungda leibak adugi ningthau poireiton mama masa anigi sangaida thunglamme ngaihak wari watai sanaraba matungda sak sanaba amuk thaurang tawramme monsembina wanglei yauba tomba adu makhutna lauduna thaknanaba patra aduda haitharamme mamana laison tausinkraba wangleini ningthau poireitonadi madu karisu khangbanate hawi haiduna kut mayam ama thakchilamme wanglei adugi mayakna ningthau pungau ngaure masil aduda kari no khangdana pangangda nganglamme mahakna asumna hairamme asuk hawba yu asidi pokngaidagi amukta thaklaktre onthokna hawkhreda shal nangna pithakpa mahisi yamna hawi aina nangbu aigi konungda puduna thamlage asigumba ahawba mahisi nungti numit khudingi thakpa phangnanaba haujikti mama masa anina thakpa lang aduda ningthau poireiton thure wanglei adugi mayaina monsembigi khudang paiduna konung tamna puduna satki konungdani laima ahal singleimadi mapukningda nungaitaba phauze adubu awa ana marakta pidona hinglakhiba punsi oibana nongdamba mahakna laibakta asumna tamlamlabani khandoktuna monsenbibu manaw makni khanduna loksinbikhi mathangi numitani ningthau poireitona wakhal taraklaba matamda ngarangi numitta thokhiba matawsing adu loina liduna khangalamme wakhal taraklabada madom mathanta khoirang khoisaunaba haibadu oiramme adubu laibakini khandoktuna mahakpusu leima atombi oina thambiramme kapteng nuna masunupa pusibabu masanupigi manakta sattuna sinaramme masigi matungda konung aduda leima ahalgi masanupa paikhombaga makhoi ani yamna nuksi sanana loina duna leiramme adubu monsembi mahaki thamoidadi masi ahal asi hatlaga mahak mathantana leima oininglamme maramasидagi monsembina mahaki mama amaibi kaptengu asiga tanaduna singleimabu hatnanaba thaurang tawramme matam kharagi matungda puksel tappi singleimadu ana layong khangdana naraklamme laikatnaba ngamdana siki masida monsembi yamna haraujaramme masigi matungda masa animak sauba sarep pharaklamme adubu matam asidasu mahaki thamoinungda paikhombabu hatnanaba khalamme aduga masanupana
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯠꯀꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯟꯁꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯅꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯅꯝꯂꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯤꯅꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯝꯕꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯠꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫